Ti Masakbayan. Maligayang pagdating sa Timasakbayan, Itapapagayam. Nakadanon tayon, Celia, ading ko. Dumsaag tayon, iti kasta. Makita mo't tinagatan ko abalay kandaga. O sige nga, Rod, Manong Eduardo. Wow, nagpintas mo ito napilim abalay, Manong. Saan laday ta? Naglawa pa ito'y daga. Mabalin mo tagtara kani tagduduma adingwen. Ken agmulay tinaduma-duma anateng. Ken prutas, iti asidag ti balay mo. Talaga, dito'y tinapilik apagyanan. Gaputan na ulimak dito'y. Kat itata nag-retire ako ni ti trabaho kas may sa profesor iti universidad. Agmula, kaya nagtara kayo naklangan kadag iti dingwen. Day talangan ti ramidak ita. Ay namanong nagbaligi kang agpaiso iti biyag. Hangam awan mo't asawa ken anak mo. Naimbaglaengen Tadadagiti ka kaanak ka makadkadwam. Idi adda ka pay lang dito yung syudad. Hangam ita, dito yung probinsya ti pagnaedam. Awanin ti kadkadwam dito Mumati makagapo, no apay asanak ang asawa, ading ko. Kan may sa anak mat ngagmay-maysa. Gaputa adamat ni Isadora. Tinabayagan nga agtrab-trabaho kas babaunan kanyak. Isungawan nga ron ti pagdanagam kanyak, Celia. Aduyan ti impatimplayo akape, Sir Eduardo. Agyaman na kay Isadora. Aywan gayam. Awan ka di tinalipatam ka dagiti gamit, iti inyakar ta dito'y farmhouse. Ay, awan, sir. Sakbay ang nagbiyahe tayo. Insaganak amin dagiti napatag nga alikamon yaw. Nasayaat nga rudno kasta. Intun malpas ka nga agdalos dito'y balay. Kuyugan nakamapan ije market. Agatang ta iti abasto dito'y balay. Sige, sir. Ilistak dagiti masapsapol tayo. Iti kasta, alisto tayo ang makagatang. Sa dino tinapanan niyo, mami. Apay nga ita kayo lang nga nagawid. Simuro tak ni Tito mga Eduardo di probinsya, iho. Kayat ko ngamin makita ti kabarbaro abalay na. Iso nga itaakla na kaawid. Kasta ka di. Ay, sayang. Sa anak man la nakasurot kada kayo. Tapno nakita kumamot ti balay ni Tito Eduardo. Sana bali, iho. Tengtun awan klasem. Sumarungkar tanto iti ayan na. Ha? Ay, sayang, mami. Successful ngagpaiso ni Tito Eduardo iti biyag. Iso na lang. Tasaan anaadan iti asawa kan anak. Madamag ko man laang, mami. Apay ka di asaan anang asawa ni Tito Eduardo, iti kaububingan na. Ay na, iho. May mayat no isu amis mo ti pagdamagam into nagbakasyon ka di farmhouse. Iti kasta, adan tumot pagin nistoryaan nyo adwa, Ay, nagadumot ti tao dito palingkay. Danda ni saan tayo ang makapila, sir. Ay, uwan nga ron. Agam sa nabalay. Basit lang tigatangan ta. Mabisina po na yan. Iso ang mabalin ka ni ikat na si Timothy. Ay, awan ti baitag ko makan. Ay, una yun. Saan ang kalakalak? Pasagsalin to namin. Nagalasmatan ti trato di babae iji bulsa. Di naman lakaasyan. Ay, uwan nga agpaiso. Ay, mabit lang. Tasit gak ida. Tulungak tay bulsay. Ngaung tantay tendera. Pangasiyo ko mamanang. Awan ngamin pangalaki ti kanak. Uray na day talang ti maitulong yu kanya. Talaga ka di saan ka makauawat, ha? Kunak lang arudan nga awan ti makan ama itad ko kan ka. Ay, unay matan, tikas ta nga aramid mo. Gumata ha? Saan ka di amaasyan itubing? Makitkitam lang arudan ti kasasaan. Kastapay ti panang tratom kan kuana. Ha? Umay kabalasan. Sumurot ka kada kami.
Mapantayo gumatang iti makan, at no makapangan kan. Ala, umay kan. Agyaman na kiti pa ng tulong nyo kanyak, sir. Kan agyaman na klaunay kadagiti makan nga intedyo. Awan anyaman na balasang ko. Ewan gayam, anya tinagan mo. Dani ka, sir. Siyak mo't ni Eduardo. Sa dino ti ayan dagiti dadakkel mo. Apay abay-bay anda kang agmaymay sa ije palengke. Idinto takas na ti kasasaad mo. Ulila akon adamang, sir. Nabit lang anatay ti inak, gapu iti sakit. Timot amak, pimusay iditalupay lang titawin ko. Jakmat amuno sa nino a lugar ti ayan dagiti kakabagyan mi. Gapu ta sipod ubingak, saan kami mat anagbakbakasyon iti ayanda? Kasta ka di. Ano kayat mo? Dito'y kanyag na ed. Iti kasta, adda mga sikasukan ka. Kat no bilang adda ka sa pulam, ibagamlaan kini Isadora, ti babaunan dito'y balay. Agpayso, sir? Kaya't yung agyanak dito'y balayo? Angam, nakababain mat. Gapu ta mainayo nakpay nga asikaswen nyo. Awan, tinas ka na pagbainam, balasan ko. Gaputadakda kami lang kani Isadora dito'y balay. Kansan mo panunutan apas asikaso ka. Gaputadagi tikasken ka. Ado, ti kabala na nga aramidan. Nga uray, no saan da makakita. Sa dino ti papanam, dino adin ko. Nakasukat ka mat? Agaw-awis na iti gagayem ko, ama paniti kasino manang. Anya, kasino manan? Aging ga kadi itakat saan mo pa'y laang anaikat day ta abisyong? Anya ngamin ti bibiyang mo ayan, wag kasino ak. Saan mo ba ta kwarta ti gasgastusak? Uray pay, saan ka kadi amasayangan kadagiti kwarta magastos mo iti panagkaskasinom? Day tangamin ka tirigat na. Tana spoiled ka launa isipod ubing tayo. Maipapaay amin akayat mo. Abay, umapal ka? Kaputas siyak ti paborito nagiti dadakkel ta? Awan tinasken nga apalaken kadino. Gaputas siya, kabaulak ti agtrabaho para itibagik. Magatang ko dagiti kayat ko agatangan. Kat si Kangay, day talamang namnama ti maitad akwarta ti ammom. Awan na pulos ti diskartem iti biyag. Iso asininaan na kanjay asawam. Wow! Nagpipintas dagiti ikaw sa ginatgatang ni Sir Eduardo para ken ka, Dani ka. Agduduma ako layo. Adda nalabaga, adda puraw, ken daduma pa'y akulor. Tamaw, nagpipintas danay. Ni manang Isadora man. Kasano ang makitak dagiti kawus ko? Kat saan ko nga rod ang makita? Kamot. Iso nga rod nga dak ditoy, apan nakamatam. Tapno iladawan ko kan kadagiti kulor ti badong. Sa bagay matkit di Madamag ko man laeng, Dani ka. Makakita ka kadi di ubing ka? Saan, manang? Jack pulos na padasan ti nakakita. Sigun iti day dinanang ko. Nayanakak abulsak. No pa'y kasta, insursuro nakadagiti simple at trabaho. Kas kuma iti panagkupin iti bado. Kan, daduma pa'y analaka at trabaho. Mami, bakasyon mi itan. Mabalin ko kaditi agpasyar iti ayanda tito Eduardo. Ay katun iho. Intun bigat matlaang, mapantay di probinsya. Takayat kumat asarungkaran ni Manong Eduardo. Ijayak pa'y lang agbakasyon, mami. Total, mabayag pa'y matiklasek. Ala iho, si kalata ti makam mo. Basta di mo lakit di ikan iti sakit ti ulo ni angkel mo, Iti kasta, saan ngagparikutken ka? Un, mami, kaano pa'y aya nga inikak iti sakit ti ulo ni Tito Eduardo? Uray damagin nyo kan kwa na. Good buyak.
Iso nga awan ti pagdanagan yo, no agbakasyonak ija ayan na. Apay anak kariing kapailaeng, Danica. Rabiin. Sa anak namin na makaturog, sir. Da kayo ngay. Apay anak kariing kayo pailaang. Kasken ka, sa anak matla makaturog. Ay, sir. Agyaman una iti panang tulong yung kanyak, Tauray sa andak akap-kapin tinulungan daklat ta. Awanan yaman na balasan ko. Katnuan da ka sa pulam. Ibagamlaan ka na kami kanimanang mo Isadora. Di ka agbabain. Iti kasta, maipaay adagos. Wen, sir. Kumusta kayo mat ni Manong Eduardo dito'y farmhouse na, Isadora? Nasaya at latamot, Ma'am Celia. Ay, imbag ata na panunot ni Gab ti agbakasyon ditoy. Iti kasta. At dalatakad kadwami ditoy. Bakasyon da ngaminan iti pagadalan. Kat na kunana, agayat na kanot agbakasyon dito Gaputawan mo't lang ti marami di syudad. Ay, asino gayam dyan nakita-kita'y akadwayo dito Ni Danica dayjay, ma'am. Nakita mi kan ni Sir Eduardo ije palingkay. Idigim matang kami kadagiti masapsapul dito Maasyan ni Sir Kankwana. Gaputa bulsak lang arodan. Dakas pa iti trato dagiti makakit-kita Kankwana ijay. Naadan nga rod iti instant anak ni Manong no kasta. Uwin nga rod, mama. Kasla anak nan ani Danica. Gaputa ipaay na amin nakasapulan to'y ubeng. Manang Belinda, mabalinti bumunod pa lang iti kwartam. Pangusaram iti kwarta, di mo ko daan apag kasino manan. Saan? Andalanas ka na bayadak iti gayem ko. Nakautangak namin ken kuana di rabi Ay, kasano nga tada ito yan? Sa payawan cash ko dito ita. Alakat tag-withdraw ka na di bangko. Amukmat nga ado ti kwartam. Kaputa na bayag kakit nga ro di abroad. Iawat mo adagos ti kwarta ka sa pulak. Iti kasta, makabayad ako niti udang ko. At iti bayad ko ti abang parita abulan na Belinda. Pasensya kayo no, medyo naladawa ka nakabayan. Hindi kalman lang amin na naanak ti sweldo. Na okay laeng, Sani Barok. Awan mo't parikot kanya, nga uray no naladaw, makabayad kay ti abang mo. Naimbag ta nasingpet kayo. Tano saan? Nabayag ko man ang napapanawak dito Gaputa kanayon alay ti panagbaybayad ko iti abang ka na kayo. Maawatak Barok, gaputa kasken ka. Napadasak mo ti madelay ti sweldo na. Iso di ka madanagan. Gaputa saan ka apapanawan, nga uray no madelay ti panagbayad mo, iti panagabang mo. Hello, Jack Gayam ni Gab. Kaanak-anak ni Tito Eduardo. Sika, anya tinagan mo? Syakmat ni Danica. Maragsa ka na ka makaamamukan ka, Gab. Nice meeting you too, Danica. Ay, kaano ka pa yung agnanaad dito Addan may sa abulan ko dito balay ni Sir Eduardo. Nakita nak namin ije palengke. Naasyan kanya. Iso ang pinagnaan na kun ditoy. Amom, Gab, no makakita klaang, nalabit nga agis eskwela ako maita. Amangan no high school akon. Mabalin mo lata mo ti agiskwela, nga oray saan ka makakita. Amom ka di, adda mamakan Tito Eduardo. Adda anda iti kapadasan ang mga isuro kadagiti kaskan ka visually impaired. Isu apadasan nga ibagakan kwa na. Akayat mo ti agiskwela. Iti kasta, matulungan na ka ni Tito Eduardo. Kasta ti plano, Celia, ading ko. Kaya't kung ampunan ni Danica, gaputa nakakaasimat. Si kalata ti makaamu Manong. Tano siya, awan mo ti parikot iti dayta. Total, awan mo't asawa kan anak mo. Panagrik na nga rod, kat naadaanak iti anak, sipon nagnaad dito ni Danica. Kan may isa,
Awan ti parikot kan kuana. Uray no kas jay ti kasasaad na. Tumultulong lata ni Isadora kadagiti simple at trabaho dito'y balay. Saan ka di nga damot ka pada sa makas kanyak? Mangisuro ka iti visually impaired? Idagtrab-trabaho ka pa ilang kas professor, manong? Anya nga tano, padasa mo tapagadalan ni Danica. Iti kasta, madan mo titinapinta sa masakbayan. Ado'y ti kwarta ka sa pulam, Dino. Siguradom laang nga ibayad mo dahi iti utang mo. Nakababain iti nakautangam no saan mo amabayadan adagos. Wen ka di. Nakadumanin nga ibagbagayo. Makapasuron. Gaputa kabisadok ti aramid mo no bumulbulod ka iti kwarta. Kas kumaidi agad-adal ka pailaan. Impagarup ko no napasnag ka iti panagadal mo. Tagayam. Dayta nakibarbarkada ken nagbisbisyo ti inararamid mo. Siguradom laang nga ibayad mo dayta a kwarta iti nakautangam, Dino. Nakababain mo't no saan mo amabayadan adagos. Wen ka di. Nakadulakid din nga ibagbagayo manang. Makapasuron kayo. Bagbagaan ka laang. Isuasaan ka gumurgura. Kabisadok ti aramid mo. Kas kumaidagad-adal ka pa'y laang. Impagarup ko no napasnag ka iti panagadal mo. Tagayam, dayta nakibarbarkada ken nagbisbisyo ti inararamid mo. Dayta manan ti bagam. Kanain mulat nga ipalagip ti napalabas. Awan ka di ti among nga isidir kanyak no saan na dayta. Dayta saan ko apa nagturpos iti kolehiyo. Amum ka di asakbay apim musay dagiti dadakkel ta. Imbilin da ka kanya. Kinunada saan ka abaybayan. Nga aramidak ti amin, tapno makaadal ka iti kolehiyo. Iso na panunot ko tinagtrabaho iti abroad. Tapno iti napintas nga universidad ti pagadalam. Uray ti bukod ko apagragsakan, na isakripisyo gapuken ka. Abay, jak mat imbaga nga agsakripisyo ka para kanyak. Iso adi mo nga rod isidir kanyak dagiti sakripisyo manang. Gaputasaan kumot nga imbagakin ka nga agtrabaho ka iti abroad, tapno lang mapaadal na. Sir Eduardo, agpakada ako mapailaang kada kayo numabaleng. Ne, apay Isadora, sa dino ti papanam. Agbakasyon ako maijay lugar may, sir. Nabayag nga minan, sipod da din ako di apan nagawid ko, sir. Manungarod nga daw ti bakasyon mo. Uray talungal daw kumaa, sir, numabaleng. Sige nga rod, basta siguradwam nga agsubli ka adagos. Gaputawa ti katwami ken ni Danica dito'y balay. Wan, sir. Agsubli akmat la adagos, kalpasan ti talungal daw. Katagyaman ak unay, sir. Gaputa pinalubusan da kag bakasyon. Gabi ho, agsubli ako ni syudad. Di mo liplipatan tibilin ko kan ka, ha? Un mami, agsingsing petak ditoy. Kanjak ikikan iti sakit ti ulo ni Tito Eduardo. Agbakasyon ni manang mo nga Isadora iti talungal daw. Iswa tumulong kay ti trabaho ditoy, ha? Iti kasta, saan na marigatan ni Tito Eduardo? Un mami, Wan, Ma'am Celia. Tulungan mi ni Sir Eduardo ditoy. Ay na, amom Danica, bilibakan ka. Gaputa uray no saan ka makakita, kabalamlat tateg trabaho dito'y balay. Dayta nga mitin suro kanyak day dinanang ko. Sakbay anatay, ma'am. Iso at umultulong aklat ta ditoy. Nga uray no saan akayat da Sir Eduardo kan manang Isadora. Nasaya at no kasta Danica. Nalangarod, panawan kayo pa ha? Naskan nga agawid ako ni syudad. Gaputa dapay sir rekwentun bigat. Nana Belinda, nangagkwita ti panagsinlong batyo ka ni Tata Dino. Unay matan ti ugali na. Kasalasan ada kayo ti inauna, iti panang sungsungbat na kada kayo. Talaga akas jayan ti kababalinda di akamsat ko sipod pay. Takasano, na-spoiled namin, iduubing kami. Sumat lagayam, ha?
nagasat lahat ni Tata Dino. Tadda kayo payakabsat na amang ilalakin ko, ana. Wan kayam nana, madamag ko man. Awan ka iti asawa kan anak yo? Kinapudno na, ada idi kaayan ayat ko. Ngam idi pimusay dagiti dadakkel ko. Nagabrodak, tapno makaadala ang ni Dino. Iso anaputad ti komunikasyon mi. Ay, sayang. Ada ko maamot anak yo itan. No nagtuloy-tuloy ti komunikasyon nyo, nana. Nalabit akasta. Tilaangan ladawan na ti pakalaglagi pa. Amang ano ada pa yun asawa na ita. Gaputan na bayagan apanawan tinaglabas. Sir Eduardo, adan nakasagana ama kan ijay kusina. Umay kayon, tamangan tayon. Ni kadigab tinagluto iti makan, Danica? Wen sir, naimbaglaangan taam muna ti agluto. Tapno saan tayon agumatang ijarwar. Gaputawan mo't ni Manang Isadora nga agluto. Danica, manipod ita. Saan na kon nga awagan iti sir? Papa, kunam itan kanyak. Gapo ta ibilang kan, kaspudpudno nga anak ko. Agpay sir. Kaya't dak nga agbalin nga anak. Nga uray numaysak, abulsak. Wen, Danica, anak. Saan at diferensyam tilapad? Tapno saan ka nga ibilang nga anak? Papa, Oh, apay ngagsangit ka maten anang arakop kanya. maragsakan naklangamin papa. Gaputak ka maudyanan na. Mapadasak matlangan ti maadan iti ama. Ubingak pa'y ngamin iti pimusa iti amak. Agyaman akunay iti panangibilang yu kanyak. Kas anak yu. Papa. Nangagkuti pa nagsarita yu itay kan ni Tito Eduardo, Danica. Ay na, nagmayaten. Naadaan iti instant anak ni Tito Eduardo, babaan ken ka. Wen nga rod, Gab. Amo, nakaragragsakak. Gaputa mapadasak matlangan ti maadan iti ama. Kan nagasatak. Gaputa nasingpot ti impaay ti Diyos nga agbalin nga amak. Talaga nasingpat ni Tito Eduardo. Isu nga ron ti paborito kakabsat ni Mami. Gaputa spoiled dakan kwa na. Iso na laang, tada kurang. Ha? Anya ngay dayta? Awan mo't asawa ni Papa. Tapnada kumamot ti awagak iti mama. Ha? Iti kasta, agbalin kami a happy family. Di ka unay natagari. Ang mga numangag na ta ni Tito Eduardo. Kat ipagana, nga iso ti pagsarsaritaan ta. Ay, nalpas matlaangan ti panagdalos ko dito'y salas. Ay, makitkitak manen ti ladawan ni Eduardo. Kumusta nga tamat itan? Adangatan bukod na pamilya. Sayang. No sa anak nga imadayo idi, nalabit ada kami kumamot ti nagkatuluyan. Kan nalabit, ada kumamot ten anak kan apu kumi. Hangam awanan ti maramidak, gaputan alpasan ti amin. Saanan ang maisubli ti napalabas mi kan ni Eduardo. Saan ka di asigod amang isursuro kayo iti maysa nga universidad, Papa? Wen, anak. Apay ka di nasaludsud mo dayta? Papa. Kaya't ko kumamat ti makaeskwela. Sigon ngamin ka ni Gab. Adda ka no kapadasan nyo amang isuro kadagiti visually impaired. Kat no bilang ta makaadanak, kaya't ko kumamat ti agbalinakas kada kayo. Awan parikot iti dayta.
No kayat mo ti agadal, suportaran ka. Kinapudno na. Daytamot lang ti imbaga kanyak ni Tita Celia. Kayat na nga agiskwela ka. Tapno maadaan ka itinapintas a masakbayan. Kas ka dagiti nagbalin nga estudyante me. Agyaman ak unay iti suportayo kan ni Tita Celia, Papa. Picture frame samat daytoy, Papa. Asino ti adda dito'y aladawan? Kabsat yu kadi kan ni Tita Celia? Ay, saan anak? Ti adda di taladawan. Kat, iso tinobyak idi. 35 atawan tinapalabas. Sigurado ka kadin iti papan mo iji abroad, Belinda? Juan Eduardo, ijayak nga agtrabaho kas manursuro. Gaputa dakdakkel ti sweldo iji abroad. Angam, kasanong ti relasyon ta? Awan tinas kan apagdanagam. Gaputa upat lang mo't atawon ti kontrata iji abroad. Inton makaturpos ti kabsat ko, agsubli akmat laang adagos. Ay ayatan ka unay, Belinda. Kat urayak ti panagsublim. Ay ayatan kamat unay-unay, Eduardo. Sapay ko mata mauray mo ti panagsublik dito Pilipinas. Kat inton makaawida, agkalay satan adagos. Aging gaita, ururayak pala ang ti panagsubli ni Belinda. Aging gat si bibiyagak, sa anak lata mapukawan itinamnama, nga iti may sangal daw, agkita kami manen. Iswa kanayon lata ang nakadisplay day taladawan na, iti kasta, kanayon ko lata amakit kita ti babae nga ay ayatek. Sapay ko mga rod, tagkita kayo pa'y, Papa. Iti kasta, makumpleton ti pamilya tayo. Apay arabrabi ka manan anagawid dino. Saan la dayta? Nabartag ka pa'y. Nilimanang may. Nasan ka pala naruam kanyak tunggal sumang petak ni Timpalaya na bartag. Saan ka kadamam umamang sermon kanyak? Ureno ka na nakabagbagaan talaga kastuyen ti aramid ko. Saan ko na may kat ti palagin inom ko iti arak. Imbes aday ta pa naging inom mo ti ininto na ram. Ornusam ti pamilyam. Iti kasta, adamot direksyon ti biyag mo. Nagsasaw ka, kasla napanasam, tinadaan iti buko na pamilya. Dinak man ni Suro, itinaskan nga aramidag iti pamilyak manang. Nanakkelan, nagitan ko. Isama ka mudan iti biyag na. Adamot ti inada, kad kaduwada. Laklakayan ka nga irresponsable, Dino. Nala, maturukan. Awan matla ti serbiday ti asaritaan. Uray no kanayon ka abagbagaan, no saan ka dumdumngag, awan matla serbina. Hello, Celia. Hello, Manong. Nakasarita kong tisigod nga estudyante may papaniti pa nag-eskwela ni Danica. Kasta ka di? Oh, katadya nga ti kunana. Naskan ka no ang makasursuro ni Danica ngagbasa iti Braille. Iso na laeng, ta dito'y syudad ti pagadalan na. Gaputa dito'y katngarod ti ayan ti School for the Blind. Katapaman na makasursuro, mabalin na ti agtake iti alternative learning system. Iti kasta, makasir ka dagos iti high school. No bilang ta may pasana ti alternative learning. Sige nga rod, ading ko. Ibagak adagos day ta ni Danica. Kat agyamanak iti tulong mo. Agpaiso, Papa? Agiskwela akon iti School for the Blind, inton pa nagsasarap? Wen, Danica anak. Tisigod nga estudyante ni Tita Celia ti mangisuroken ka iti Braille. Isunalaeng, ta ijay syudad ti ayan ti School for the Blind. Kasta ka di? Kasano kayong ngarod dito'y, Papa? Awan kadwayo dito'y, no ijay syudad ti ayan ti pagadalan. Kan,
Sa dino ti pag naudak ijay no bilang. Kwa, Danica, mabalin mo ti agnaad ijay balay mi. Ha? Saan ka di anak kababain ka ni Tita Celia no bilang laeng? Ha? Tapay kumamat anak kababain. Kamang kanti pamilya mi. Isong awan nga rod tinas ken apagbainam. Nana Belinda, yawat ko pailangan ka na kayo to itulbag ti boarding house. Ne, sa dino ti papanam, Sani. Apay nga yaw awat mo kanyak ti tulbag ti boarding house. Umadani nga minan ti panagpas ngay ni bagat ko, Nana. Kayat na nga iji lugar mi ngagpas ngay. Gapot dakat nga rod iji da katuganga. Kasta ka di. Sige nga rod, Barok. Alaam tulaangan kanyak to itulbag into nagsubli kayon ditoy. Umuna akto ngagsubli dito'y, Nana. Dua alawas lang amin ti live ko iti trabaho kiti factory. Agbati pa iti lugar mi dagiti aginak. Ay katuan kan may mayatan iti lugar yo. Iti kasta, adalat ta mga sikaso kadakwada. Insan Isadora, long time no see, ha? Kumusta kan? Ay, nasaya at aklat tamat, insan Sani. Agtrab-trabaho aklat ta, kas babaw nan. Iso na lang ta sa balin abalay ti pagigyanan mi iti amok ita. Sika ngay, kumusta kan? Nasaya atlat tamat, insan. Nagawid kami diti lugar tayo. Talito'y agpas nga ni bagat ko iti mabiit. Ay, imbaglaangan ata nakapagbakasyon ta adwa. Talula nga alda ti bakasyon ko. Kalpasan na, agsubli akmat lang iti balay ti amok. Ay na, kailiw ko at talaga diti lugar tayo. Mayat man, tapinalubusan na katyaamom. Siyakit, walang alawas ni live ko. Kalpasan ti panagpas ngay ni misis ko. Agsubliak mo't lang iti trabahok. Among gab, excited ako na sumrak iti pagadalan. Iso na laang, tama nga no saan ko akabailan ti makasursuro nga agbasa, kan agsurat iti braille. Kabaalam day ta. Nulakit di ta kayat mo ti makaeskwela. Masapol ang makasursuro kang agbasa. Puno ti kunanigab, Danica. Masapol lang agkonsentrate ka. Iti kasta, makasursuro ka dagos. Tito, iti ka di balay mi ti pagnagdan ni Danica? Wen, kaanakan. Kinasarita ko ni Mami maipapan iti day ta abanag. Ket nakunana nga awan kano ti parikot, no ije balayo ti pagnagdan ni Danica. Itaman pa'y asaan ka nagbartat, Dino. Awan nga min ti awis ti barkada, iso asana ka naginom. Ay, kanayon ko mga awan awis ti barkadam. Iti kasta, malikli ka mo ti panagininom mo iti arak. Manang. Tangay saan ka nabartak ita. Sikapay lang ti agluto. Ado pa'y ti aramida. Sige awan parikot iti day tamanang. Ibagam nga rod no niya ti mailuto asidain, ta iso ti iluto. Nagaliston ti panaglabas ti aldaw. Nalpas adagos ti bakasyon mo, Isadora. Wan nga road, sir. Sana bali ata sulit mo ti bakasyon ko, uray kaskasanaw. Aginana ka pa'y laeng. Kalpasan na. Tulungam ni Danica ang mangisimpa kadagiti gamit na nga agpasyudad. Ha? Mapan ijay syudad ni Danica, sir? Wen. Ijay nga mintayan ti School for the Blind. Iso ang masapol, amapan ijay syudad. No kasta? Mapanan ni Danica ijay syudad, sir? Wen. Gaputa ijay ti ayan ti School for the Blind apagadalan na. Ti mangisurukan kwa na, katimot lang sigod, nga estudyante ni Celia idi. Ay kat nagsaya atin no makadal ni Danica, sir. Kat no bilang ta makaturpos to iti kolehyo, mabalintumot nagtrabaho, kas manursuro, kas kada kayo kan ni Ma'am Celia. Ay katuan Isadora. Uray no saan makakita ni Danica. Proud akan kwa na. Gapo, talaga nga interesado nga agadal. Kumusta mat nga iti panagbakasyon mo, Manang Isadora?
Nasayaat mo't Danica. Nag-enjoy kami kadagiti kakaanak ka. Ay, ipasyar mon tumot ida dito'y no awan sarak da iti pagadalan. Iti kasta, maamamukmat ida, manang. Siguro, nagsisingpat dagiti kakaanakam anya. Pudno dayta. Nasisingpad dagiti kakaanakak. Saan daan napili iti makan. Kan agkakangina gamit. Kan uray no sa anak anaparaboran iti asawa kan anak. Isudalangan at bilang kong anak ko. Bayam, ipasyar kun to ida ditoy. Nasaya at matno kastamanang. Ay, among kadi, naistorya kanyak ni Papa. At dagayam kaayan-ayat na idi. Angam sayang, gaputa saan daan nagkatuluyan. Wen, day tamot istorya kanyak ni Sir Eduardo. Sigon kan kwa na, napudno ti panagayat da iti tunggal maysa iti kaayan-ayat na. At dalata komunikasyon da iti, babaan iti telegrama. Iso na laang ka iti maysa ngal daw, awanan telegrama anaawat ni Sir Eduardo, manipod kan kwa na. Aging gaita, dayjay pa lang a babae iti ayatan ni Papa. Gapot adalata tiladawan na naka-display ijay salas. Kat mangnam na mga iti may sangal daw, agkita damanan. Manang Belinda, madamag kuman. Saan ka kadya anadaan iti boyfriend, kapayatan ti kaadami di abroad? Saan? Gaputa nag-concentrate ak iti trabaho kas manursuro. Adamat nagiti nagdaton kanya, jak idaing kaskaso. Gapo ka di, tani Manong Eduardo Latati ay ayatem, mana? Wen, ading ko. Aging gaita, ni paylaang Eduardo ti ipitpitik ti puso. Kat daita ti makagapo, no apay asa anak ki asawa. Isumot lagayam nga dalat at tiladawan yung adwa na nakadisplay dito salas. Manang, pagkawanan na kuma, kanang iti inararamid ko iti kalabas. Pagkawanan na no, sinayang ko na iti sakripisyum kanyak, at no, makaanalak lang. Dino, ading ko. Kapu kanyak, saan kayo nagkatuluyan ka ni Manong Eduardo? Kaputa mas pinili yung tagtrabaho iti abroad iti nabayang kapanawan. Tas sakit lang ti ulo, ti ipapay ko kada kayo. Nukas niya nagbakasyon kayo dito Pilipinas. Ikarik marang, agbalbaliw ako. Ikatay kong ti bisyo ka panagsugal kan panaginom iti arak. Kan itultuloy ko latan ti panagtrabaho kas karpintero. At nadamat may pagpanakal ko iti pamilya. Nalpasyo ka din nga insagana kan ni Isadora dagiti gamit mo nga agpasyudad, Danica. Wen, Papa, kompleto amin ang dagiti gamit ko. Masapul ang masapa ka nga agring impon bigat. Iti kasta, masapa tayo mat ang makadanon iti balay dati tamselya. Wen, Papa, agyamanak manan kada kayo. Gaputain bilang dakas pudpud no nga anak. Siguro, no awan kayo, jak laamon. Amangan numang namna maaklatan iti tulong dagiti tao ang makakitkita kanyak ije palengke. Ngam ikarik, Papa, agiskwela ka na imbag. Tapno makasursuruak iti braille. Katong palak ti arapaap kung agbalin a maestra. Iti kasta, agbalin tumat aman nursuro akas kada kayo kan ni Tita Celia. Nasapa kayo nakadanon dito syudad, Manong. Talaga sinapsapa mi tinagbiyahe. Panusan kami amarabyan ang makadanon dito ading ko. Nakasaganan ti silid mo kan ti silid ni Danica. Mabalin nyo taginan no kayat yung Manong. Gaputa sigurado anabannog kayo iti biyahe. Sige laeng. Diyak pa'y matmarik na ti bannog ko. Nimat Danica, madama nga isursuro ti babaunan nyo. Tapno makabisado na dito'y balayo.
Ket, agyamanak manen aading ko. Gaputay manugot ka, adito'y balayo ti pag naadan ni Danica. Awan anyaman na manong. Pamilya tayo ni Danica. Isungawan nga rod ti parikot, no dito'y balay nga agnaed, kabayatan ti panag-eskwela na iti School for the Blind. O anya, Danica, kabisadom ka din dito'y balay. Kabaalamon ti mapan ijay salas kan ijay kusina. Saan pa'y unay? Medyo matikawak pa'y laang. Ang kabailak mat asursuruan. Nulakit di, tanaanos kayo amang isuro kanya. Una, aging gaadi mo makabisado dito'y balay. Adda kami amang igiyakan ka. Kuna ni Papa nga agawid ka numatlang iti probinsya. Bantayan na kanupay lang dito iti makalawas. Kasta ka di? Mabayag sakbay ang makaawid kanto iti farmhouse. Kat sigurado akailiw na kanto ni Papam. Danica, Gab, umay kayo pa'y lang dito'y kusina. Ang merienda kayo pa'y. Un mami, umay kamin! Danica, kaanakan, itata dito'y balay mi ti pagnaidam, kabayatan ti panagadal mo. Ibagamlaeng no anya dagiti kasapulam, ha? Di ka kumagbabain. Wen, Tita Celia. Siyak ti mangitulod kan ka iti pagadalan, sakbay sumrekak iti trabaho. Kat numalpas ti klase mi ti malam, sukunan kamot lang iti pagadalan nyo. Irwam mo ti bagim dito'y balay dati Tamselya, anak. Di kagdanag, gaputa saan ka mabaybayan dito'y. Lalaingem, ha? Masapol ang makasursuro kang agbasa ken agsurat iti braille. Mamatiak nga iti may sangal daw, agbalin kan tumet ang manursuro. Akas kadagiti visually impaired ang nagbalin nga estudyante mi ken ni Papam. Wen, Tita Celia. At iti sweldo pa ng Belinda. Iawat ko langan ken ka tapno tapaggatang ka nagiti masapsapol iti balay. Saanen? Saan anas kan nga iyawat mo kanyak ti sweldo ading ko? Idulin mo laangan. Wano saan? Itad mo iti asawam. Mabay na ka mapanitayan da. Sigurado akaguran at dayjay. Nangruna na iti anak ko. Kasano nga ron ang maurnos ti pamilyam, numabain ka amapan iti ayanda. Padasam lata, anya nga iti amom. Ang mga no ikan nakapay ti gundaway ni bakit mo tapno maurnos kayo. Sige manang. Padasag ti mapaniti ayanda. Ket sapay ko matamay kanak pa iti gundaway amang sulnit iti nagkurangak kadakwada. Ket no bilang mapasamak dayta, di mo ko man subyan ti sigud abisyum. Itultuloy mo ti agbalbaliw, tapno agbalin kayon anaragsak iti pamilya. Nakasubli ka mo't gaya man sani, kumusta ngay ni bakit mo? Nasaya at ba't nana? Kasi ti apo, saan mo't unay ang narigatan iti panagpas ngay na? Nasaya at no kasta. Wan gayam, iyawat kun kan kato'y tulbot ti boarding house. Apag isumot arumwara, iso nga indagas kun ditoy. Agi amanak nana, no kayat yu, lumugan kayon iti tricycle ko. Itulod kayon iti papanan nyo, sakbaya sumurikak iti trabaho. Alaman nga rod barok, tapno saan akon nga aguray iti paglugana. Maikawa akmutan diti balay ti amok. Kasanumot ngamin. Napaanan ni Danica iti syudad. Nimat Sir Eduardo. Ang mga nusaan pa'y ang makaawid. Gaputa sigurado abantayan na pa'y ni Danica. Agingga ang mairwam iti balay da Madam Celia. Ay, nagasat ni Danica. Gaputa na singpet tinangampon ken kuana. Dito'y ka diti School for the Blind, Papa? Dito'yak nga agsursuro iti brain? Wen, Danica. Napintas to School for the Blind. Kaputa na lawa, ken adu dagiti estudyante. Panagkunayo, Papa. Kabailak ni makasursuro nga agbasa, ken agsurat iti brain? Wen, anak. Apay kid di nasaan. No kabaalan ng iti daduma visually impaired.
Kabaalamat, ti makasursuro. Amangan ngamin no marigata na, papa. Saan mo nga minapanunutin ang marigatan ka, anak? Be positive. Saan ka di akunam? Akayat mo mati agbalin a teacher? Akas kada kami kaniti Tamsilya. O, di saan mo nga rod a panunutin? Adi mo kabailan ti makasursuro. Naduit allowance mo itangal daw, Gab. Thank you, Mami. Itilangan school kantin ti panganam iti lunch, ha? Saan nga iti ruar, tapno saan una anangina. Talaga nga iti school canteen ti panganak, Mami. Adayo pa'y ngamin, nurumwarak iti school campus. Agbalo nagtulangan inton sumaruno. Tapno addalat tamabati iti allowance ko. Ay, makabannog ti agpalingki. Sapay nagdadagsan dagiti imot ko. Apay nga minadinak inayaban manang. Tapno kinuyog ka kumaanapan nagpalingki. Ala, tulungan ka namang bitbit ka nagtaawit mo. Alaman nga rod ading ko. Ay, kung kami no da papanam ita, iso di kan inayaban. Adot pinalingkim amanang. Pang makadumingon samot nga abasto tayo datoy. Ay, tapno saanan nga agsubli-subli no awanan ti masida. Manang. Agpakada kumakan ka. Sa dino ti papanam? Inaksarungkaran ng iti agiinak. Mapanak agkid daw iti pamakawan kanakwada. Ket sapay ko man. May kandak iti gundaway amang ipakita iti paragbalbaliw ko. Itata medyo nairuaman ni Danica dito'y balayo. Agsubli ako ni Jay Probinsya, Celia. Agan anad ka kumangarod manong, Umawag ka laeng no addakan ije probinsya. Di kagdanag. Saan ang mabaybayan dito'y ni Danica? Sikapay lang ti makamukan kwa na, ading ko. At mobilang taadda ka sa pulan na, awagan na kadagos. Wan manong, di kay madanagan. Jack baybayan ti instant anak yo. Naimbaglangan. Paimpay ti Diyos kanyak ni Danica. Gapukan kwa na. Napadasak mat, tinagbalin nga ama. Nagalisto ti panaglabas ti aldaw, Gab. Ammo kitan ti agbasa kan agsurat iti braille. Kunak tumat ngamin, akabaalam ti makasursuro. Wen nga rod, kat ita, mabalin kon ti agtik iti alternative learning system. Kat no bilang ta makapasaak, makasaragak don iti high school. Katuan ininutan amatong palti arapaap mo makaadal. Kat no bilang ta makaturpos kanto iti kolehiyo. Agbalin kanto maten aman nursuro. Akas kada Mami, kantito Eduardo. Isadora, nadalusam ka din ti silid ni Danica. Ay, wow, sir. Itay pay Ita ka din, ti panang sukon nyo kunkwana, sir. Awen, ngam, agawit kami matladagos. Gaputa saan mo't amabalin amabaybay anti-farm. Ne, adaw mawawag iti cellphone ko. Ne, new number mat. Anya nga tati bagana. Isadora, nadalusam ka din ti silid ni Danica. Un, sir. Itay pay nakadalusak. Saan ka di nga ita, ti kunayo apanang sukon nyo kunkwana, sir? Wen, nadanon nga minan ti bakasyon da. Isu amapanak iti syudad ta sukunak. Ay na, nagbiit ti aldaw, sir. Asino nga tati umawawag? New number mat. Anya nga tati bagana. Sige, sir.
Kada pa'y aramida kay Diyo kusina. Ala, sumbata niyo ta cellphone yaw. Hello? Yes. This is Eduardo Santos. What can I do for you? Kasapulan ti universidad ti profesor para iti sumaruno a semester. Wen, kaya't kula unay. Sige nga rod. Apag iso, mapanak ita dita syudad. Mapanak tulangan dita universidad. Apaman ang makadanunak dita syudad. Talaga nga min, akayat ko manan ti agisuro. Ay na, nasaya at matanda kayon, Papa. Kailiw kayo una yan. Ay na, una yun deta panangarakop mo kanya na. Kasla saan ta nagkit-kita iti manu atawen. Siyempre, kailiw ka nga rod, Papa. Kan, excited ak matang nga agawid iti probinsya. Gaputa kailiw kumatan ni Manang Isadora. Amum ka di manong, kanayo na salsaludsodan ni Danica, no kaano ti umay mo ditoy, gaputa kailiw na kan. Kaya't napay nga rod nga itulod ko ni Jay syudad, iso na laang tabi si akmat iti trabahok. Kasta ka di. Ayun gayam, Celia ading ko. At naawat kong awag, manipod iti universidad a pangisursurwak. Masapul da kano itati profesor ang mangisuro para iti subject nga isursurok, edi sa anak pa ilang ang nag-retire. Urang kano ngamin ti profesor ijay. Kasano nga rod manong, mangisuro ka kadimanan. Katun na, gaputa may salang mata subject inted ti universidad kanyak. Papa, inton mabalin ko ti agiskwela iti kolehiyo. Kaya't kung tumat ti agadal iti universidad apagisursurwan nyo. Kat mangalak tumat iti kurso nga education. Iti kasta, agbalinak tumat a profesor. Itaman pa'y nakaawag ka, insan sani. Apay? Amang madisturbo ka iti trabaho minsan. Saan mo, tinsan? Kalkalpas ko launay ang nagdalos. Apay nga may mawag ka. Ada nga min parikot ko insan. Ha? Apay, anya ti parikot mo. Nagapa kayo kan ni bakit mo? Si kamat insan. Kaapay kumamat nga agapa kami ngay kan ni misis ko. Kat awan mo't mading aramid ko. May papaniti trabaho ti parikot ko. Agsarra nga minan ti factory a pagpapaaya. Isa joblesak ita. Sapay masapal ko ti kwarta para karagtiyagin ha. Ay, mabalin a matulungan ka, insan. Padasak a kasarita ti busko, apaman a sumangpet. Adda ngamin ita iti syudad. Damagakan ko na, numabalin mo ti agtrabaho dito farm. Wan, insan, kasaritak to ti busko. Anya ti kunamsani, nagsara ti factory a pagtrabahawam? Una na. Unay matan ti kastoy. No kaano nga daan kami ti anak ka ni misis ko. So mati sa sangbay na ti aparikot ko. Ay kasano nga rod ita? Anya ti planom? Inawagak ti kasinsin kong nagtrabaho iti probinsya na. Agpatpatulong akin ko ana. Sapay ko mata makasarita na ti boss na. Apama na sumangpat na naggapo dito syudad. Mabiit laan. Adto'y baro. Alaang pa'y laang dito a kwarta. Apay dati a kwarta na. Nakababain mo't Apay ko maamapain ka. Imbilang kan kas anak ko. Iso nga awan nga rod tinasken a pagbainam. Aramatam dito a kwarta para iti masapsapul dagiti aginam. Saan mo abayadan? Tulong kun dito ka, baro. Manang Belinda, anda akon. Ay na, nagdagsan lang iti imot ko a prutas. Na, nagadumot ng dagiti imot mo a prutas, ading ko. Sa dino tinagapon dagita. Impabalo ni bakat ko manang. Kat, kumusta nga iti ipapan mo iti lugar da ipag?
Ay, good news manang. Napakawan na ko ni ti asawa. Kastamot na iti anak mi. Kat ti may sapay apakaragsaka kita. Agawid dan di ti balay. Apay nga rod adi mo pa'y laidaing kuyog ang nagsubli ditoy. Iti kasta, nagkakadua kayo kuman ang nakasangpot dito'y balay. Adapay ka na asikaso ni bakat ko. May papaniti daga na panawan na iti dadakkel na. Iso asaan da pala ang nakigiddan kanyak. Ngam impasigurado na asumarunuda dito'y balay. Ay na, maragsakan ak unay para kada kayo iti pamilya maading ko. Kat ti kanayon ko abilin kan ka, itultuloy mo ti agbaliw. Iti kasta, agnanayunan ti ragsak ti pamilyayo. Danica, kaano ti panagsubliyo kan ni Tito Eduardo ijay probinsya? Inton bigat ka no, kuna ni Papa. Apay ka di, Gab. Kaya't ko kumati sumurot no mabalin. Ngam, adda nga min seminar apapanan ni Mami. Iswasan ko amabalin apanawan dito'y balay. Kan awan kadwa ti babaunan. Oh, di inton sumarunulaangan nga umay ka? Ay. Danica, ni Tito Eduardo, nakatuwaw Jesufa. Kaslad da pampanunutan na. Ha? Adda nga taparikot na? Angam, naragsak mo't itay asimmangpat dito balay. Jack amo Ano kayat mo, asit gam. Damagam noan niya ti parikot na. Amangan mat no masapol na ti kasarsarita. Papa, kinunakanyak ni Gab nga adda kayo kano dito'y sofa. Kan, kasla na unag ti pampanunutan nyo. Apay, adda ka di parikot yo? Awan parikot ko, Danica, anak. Dala ngamin malagip ko. Ha? Anya ngamin ti malaglagip yo, Papa? Malagip ko lang ngamin ni Belinda. Tunggal awan ngamin idiserak may iti trabaho. Kanayon ko nga ipasyar dito'y balay. Malagip ko dagiti agkakay mas amakan nga ilutluto ni Aduha. No kasta, nalaing mat nga agluto ti sigod akaayan-ayat yo, Papa? Wen, iha. Kuma, agkita kayo manan. Kat sapay kuma no mapasamak ti kasta. Awan pa'y asawa na, wenno anak na. Iti kasta, maituloy yu ti sigod nga ayan-ayat yu. Kaya't mo nga agkita kami manen kan ni Belinda? Papa. Iti kasta, naan-anayan ti ragsak yu. Kan, maadaanak tumaten iti mama. Ngun mami, nakitak itay ni Tito Eduardo Jesufa. Nakatugaw, kan kasla na unag ti pampanunutan na. Anya? Tinamag mo kumaan, anya ti pampanunutan na. Amangan mo't no adda parikot ni Manong Eduardo. Ngam di nalakayat nga ibaga. Mabainak mo't mami. Nilatanda ni ka tinagdamag. Namjak mo't tinagdangag iti saritaan da. Nala, bayam. Kasaritak ni Manong sakbay nga gawid ta. Bareng ni baga na kanyak, no anyaman day ta aparikot. Nasaya at mo't ta nakariing kapay Manong. Mabalin ka di nga agsarita ta sakbay nga agawid kayo di probinsyenton bigat? Ay katuna, ading ko. Anya ti ibagam. Nakita nakakano nga min ni Gab ang nakatugaw dito sofa. Katkaslad da na unag pampanunutan Manong. Adda ka di parikot mo? Ay, awan ading ko. Awan parikot ko. Iso nga awan, tinas ka na pagdanagan yung kanya. Uno, malaglagip mo man ng tinapalabas, Manong. Makitam, nagunag ti sinaay mo, Manong. Pampanunutak lang amin. Anya nga ta, ti adda kabibiyag ko ita. Nubilang ta ng asawa ak hindi. Nalabit. Adda anay ti ragsak. Ay namanong, saanan amay subliti na palabas. Angam sa nabali.
Adda kami mata pamilyam. Addamot ni Dani ka ngayon pa itiduskan ka. Tapno orekas ka sa no, mapadasam tagbalin nga ama. Ay na, Danica, welcome back. Kamao dyanan na. Nakaawit ka matlangan dito'y balayaw ka ni Papam. Wen manang, kumusta kan ngay, manang Isadora? Ay na, kailiw ka una yan. Nasaya atak mo tataa. Kastoy, pumimpintas. Siguro, ad dapay apumintas ka. Numadaan kan itinobyo, manang. Sala day ta. Inspirado ang trabaho. Ay sana ko na makiasawa. Maaklon ko nga agbakbakita kabalasang. Ha? Sana balay? Tanaragsa kaklata ka na yon, nga oreawan nobyo. Aywan gayam. Nadalo sa akon jay silid mo. Si kalangan ti mauroray. Tulungan ka na mangisim pa kadagiti gamit mo. Kalpasan na, mangan tayong taon. Inlutok tay paborito masidaan, adubaw. Ay na, agyamanak manang. Kamao dyanan na, maramanak manan tilutom. Nagalistumot nga agbungad dagiti mula dito'y farm. Mabalinan ti agharvest kadagiti prutas. Wan nga rod, sir. Nagmayat akit kitaan dagiti na duma-duma amula dito'y farm. Sir. Ikwa, ada kayat na ti agtrabaho, kas hardinero, kada kayaw. Ha? Asino day ta? Kasingsin ko, sir. Di syudad at talaga ti ayan ti trabaho na. Iso nalaeng, tanagsara ti factory nga ayan na. Iso adamdamagan na, no mabalin na ti ag-apply ditoy. Ay kat mabalin Tapno at nakadwata ang mga sikaso dito'y farm. Paumayamon dito'y tamang rugin adagos. Agyaman ak unay, sir. Hello, Insan. Insan! Good news! Nakasaritak ti amok, may papaniti parikot mo. Kat kunana, mabalin mo, ti umay diti probinsya. Kasapulan da ka ditoy. Agpaiso, Insan? Wan, Insan! No kayat mo, agbiyahe ka ninton rabi Kat awagan naktulagan, no adda kan ijay terminal ti bus, tapno masukon ka. Sige nga rot, Insan. Agbiyahe ak adagos. Orayam ti awag ko, Kaputadyak ammo no sa dino ti balay ti bus mo. Nana Belinda, agpakada akon. Ne, sa dino ti papanambarok. Kan apay dagiti imot mo abag. Addan na sa pulak akabarbaro at trabaho na. Tinulungan nak ti kasinsin ko. Iso na lang ti ijayan probinsya ti pagtrabahwak. Ay dinasaya taddan baro at trabaho. Iti kasta, saan kan nga agparikot iti pagalaam iti sustento para iti pamilyam. Wan nga rod nana. Imbaglangan ta inawat nakadagos ti amo ti kasinsin ko. Agan-anad ka nga rod iti ipapan mo iti probinsya, sani barok. Kat no adda oras mo, awagan naklaan. Wenno saan, agpasyar ka dito syudad. Welcome kalat tay di balay. Wala na. Kat agyaman ak unay iti ado at tulong yu kanya. Papa, itata na sursuro kon ti agbasa kan agsurat iti braille. Kayat ko kumati makasursuro nga agusar iti computer. Iti kasta, saan to amarigatan? No bilang taadda akon iti regular class. Ay ket sige awan parikot iti dayta. Gumatang ta iti bukod mo alaptap. Tapno alisto ka makasursuro. Thank you, Papa. Naku na ti teacher mi iti school for the blind, nga adda ka nung maangay a computer training ija syudad inton sumaruno abulan. Ket no kayat ko kano ti ag-training, ibagak lang nga dagos. Tapno mailista tinagan ko kadagiti ag-training. Sige nga rod anak. Awagak adagos ti teacher mo. Tapno mailista tinagan mo. Manang Belinda, aday may asa nga ili itay diti balay. Sapsapulin na kamad. Ne, sino day taas nga ili ading ko?
Imbaga na ka din o anya tigagara na. Umay nakakano sa rungkaran, manang. Nabayag ka nung aminin na saan kayo ang nagkitkita. Ti sigo na katrabaho kami ti pagadalan ti sangaili itay. Ay, sayang. Di nakbatan na uray. Anya pa'y ngay dagiti imbagbaga na. Damagan na kanukan ka no kayat mo ti mangisuro iti computer kadagiti visually impaired students. Ada ka nung amin maangay at training da. Ay, kayat ko launay Awan mo ti araramidak diti balay. Intad na ka diti cell number na. Wan manang, mabitlang taalag ti papel ng suratag. Sikan ti umawag ken kwa na. Agyaman na kiti parang sukon mo kanyak dito terminal in San Isadora. Naimbaglangan tagda ka nga amamok dito Diyak mamin kabisado dito probinsya nga ayan mo. Kumusta mo't nga ti biyahe minsan? Nasayat mat. Nakaturog ako matiti biyahe o rekas kasano. No kayat mo, manganta pa Sakbay nga agawid ta iti balay ti among. Mabisinak ngaminan. Ay, saanon? Agastos ka pa'y. Ijay langan balay da Sir Eduardo ti pangananta. Iti kasta, maam-am mo madagos ti amo. Agyamanak mo na iti tulong mo kanya kinsan. Kung naklakit din no maawanan ako niti trabaho. Tanagsarakat nga rudan ti kumpanya pagpapaayak iti mano atawan. Awan na nyaman na, insan sani. Anya nga iti serving kasinsinta no saan ka atulungan. Amo ka diti asawam nga da ka diti probinsya. Waninsan, napagsaritaan mi ti umay ko diti probinsya. Sakbay ngay mawagakin ka. Ket imbaglangan tap pinalubusan na kapimanaw. Ay kutuwa na. Tamasapol mo kat nga ron ti agtrabaho. No kayat mo insan, intabit mga niti restaurant. Mabisinak ngaminan. Saanon? Ijay laangan balay da Sir Eduardo ti pangananta. Iti kasta, maam-am ti amo. Isu ka di ti kasinsin mo, Isadora. Ti agap-apply dito'y balay. Wan sir, iso ni Sani. Naimbag nga orasyo, sir. Kastamat ka na kayo, ma'am. Dani ka tinagan na, insan. Iso ti kakaiso na nga anak ni Sir Eduardo. Basta ka di. Naimbag nga oras mo, ma'am Danica. Ala ni Manong. Danica, kunayulatan kanya. Saan da kun nga awagan iti ma'am? Saan maibagay kanya? Maragsakan kami unay iti anak ko ang makaamamukan ka, Sani. Isadora, isagana mong timakan. Iti kasta, makapangantayon. Gaputa sigurado ang mabisinan ti kasinsin mo. Mami, mabalin ka di nga agin rolak iti piano lesson ita bakasyon. Kaya't kung amin ti makasursurong ag piano. Ay kat mabalin iho. Basta say-saya atom lakit diti panagadal mo iti piano. Iti kasta, sana masayang ti magastos. Mami, talaga asay-saya atak ti panagadal ko. Gaputan na bayagan akayat ko at talaga ti makasursurong ag piano. Sa dino nga ti plano mapaginrolan iti piano lesson. At dati imbaga kanyak ti may sa classmate ko, mami. Inted namot tan ti number ti mabalin ang makontak ijay. O di awagam nga ruden adagos. Iti kasta, makapag-enquire kan. Danica, anak, nakasagana ka ka din iti papananta. Wen papa, da kayo laangan ti ororaya. Mapantagumatang iti laptop mo nga usaram iti panag-training mo iti computer. Kat no bilang tamasursurong mo ti agusar iti computer. Isunto ti usaram intun addakan iti regular class. Agyamanak unay kada kayo papa. Tauray ang pundak laeng. Ipapaayulat ta dagiti kasapulak. Nagasatak unay. Gaputada kayo ti impaay ti Diyos nga agbalin nga adoptive father ko. Ipatpatag kayo unay, papa. Ipatpatag kamat unay, Danica, anak. Nagasatakmat. Gaputain pa ay nakati Diyos kanyak. Gapukan ka, napadasak ti agbalin amay sa nga ama. Kat ikarit,
Aramidek amin akabaalak. Tapno agbalin na pintas ti masakbayam. Nga uray no saan ka makakita. Insan sanay, nakapanaw ka din, da Sir Eduardo, kandani ka? Waninsan, tapampanaw da. Ay, kasta ka day. Diyak na si putan ti ipapanaw da. Gaputa makumi, kumakmat ngamin ngagdaldalo si Gisalas. Amo minsan, nagasat ni Dali ka. Gaputa uri na may sa abulsak. Ipatpatiglat ni Sir Eduardo. Saan na nga ibain nga anak? Kinapudno na. Saan apudpud no nga anak ni Sir Eduardo ni Danica? Ampon na laeng. Ha? Nakita mi idi ni Danica iji palingke. Nga ong-ongtan ti may sa atendera. Adi naman lamait ka ni ti uray may sa laeng at tinapay. Iso aday jay. Tinulungan ni Sir Eduardo. Agingga, ana panunot ng ampunan. Ay, kasta kaya. Madamag ka maninsan. Awan ka ni ti asawa ni Sir Eduardo? Ay, awan asawa na. Gaputa sipod nagsina da, itisigod akaayan-ayat na. Saanan anak kinobya? Kataging ka ita, tisigod akaayan-ayat na pailaeng, ti ay-ayaten na. Dino ading ko, nagadumot ng tilinutom asidaan. Ada ka di okasyon ita. Awan manang. Apay, nalipatam ka din? Ti anya. Kat no kasangay mo ita. Madinsa na ita na. Agkabaw kan samot ten manang bilinda. Na, kastaya. Uray tipik sa ita, nalipatak pa yun. Ay, kastoy sa talagan ti bumakit. Iso nga ano tin sa ganak amakan, ta ita ti panagsubli na iti agiinak di ti balay. Ay kat nasaya at ano kasta. Tapno adamot kadwata nga ag-celebrate iti kasangay ko. Naragsa ka pa nagkasangay mo manang. Urayam lang ti regalo mi ken ka ha. Napanpay ngamin kat gimatang na bakit iti sagot mi para ken ka. Ita tanagatang tanti laptop mo. Mapantamang bit gumatang iti cake, Danica. Uray naklangan ni Jay Lugan. Tapno saan kan amarigatan amagna. Okay, papa. No kasta ti kunayo. Apay agumatang kayo iti cake. Tapno adda pagsasangwan tayo a merienda kada Isadora kan sani. Kan maysa, special da ito nga aldaw para kanya. Ha? Apay, papa. Adda ka di okasyon ita? Awan, anak. Isu nga special kanyak da ito nga aldaw. Gaputa kasangay ni Belinda. Kan iti mismo akasangay na. Ipanangsungbat na iti ayat ko nga edat-daton ko kankwana. Kasta ka di, papa? Isong matlagayam akasla inspirado kayo ita. Gaputa malaglagip yumanen tisigod akaayan-ayat yu. Sige nga rod, papa. Ingkay gumatangan iti cake. Tapno makaawid tayon, ijabalay. Wow! Lagi mas matan to'y cake ngayon sangput yaw, sir. At dapay nakasurat a happy birthday. Asino ka diti agkasangay ita? Ita ti kasangay ti sigod a kaayan-ayat ni papa, manang. Ha? Isada ita. Sakbay anagawid kami. Dimagas kami agim matang iti cake. Talaga mo't anapod mo ti panagayat yu iti sigod ak ayan-ayat yu sir. Bilibak ka na kayo. Gamuta iti lasod kinasurok at talo adikada. Saan kayo lataan na addaan iti sa bali anobya? Siguro na ita kan ni Insan Isadora. Anya? Nukasta. Agin inistoryaan da gayam kan ni Isadora. Kabayatan ti kaawan mi dito'y balay. Hala ka, manang Isadora. Ungtan ni papa. Ha? Saan mat, iha? Saan nga agungat? Nagrabaho mat tan tirason tapno agungat at kan ni Isadora? Malakit din. Merienda tayon.
Pitalaang manan nga irwar mo ti laptop mo, Manang Belinda. Saan ka ni anay ta laptop ti inusar mo, hindi mangisursuro kay ti may nga eskwelaan di abroad? Wen, naimbaglaangan, tada ti offer kanyak a seminar idi iti computer para kadagiti visually impaired iti abroad. Kat iso ti makagapo, no apay a nasursurok ti agusar iti screen reader. Talaga moderno itan ti panawan. Uray gayam nagiti bulsak nga estudyante kat high-tech matan ti gamit na. Huwan ading ko, dakkel atulong ti teknolohiya kadakwada. Iti kasta, sanda una yun amarigatan. Iso nga aramidak mo ti amin nakabaelak. Iti kasta, makatulong akmet kadakwada. Isadora, Sani. Adto iti sweldo yo